senina, jumpa kita mulihi i bas sermon online GBKP. Janah wari enda kita ras-ras ercakap kerna persikapenta guna bahan PJJ tanggal 1 seh tanggal 7 Maret 2020 si reh enda. Guna si e sioge lebe bahan si enggo isikapken gerejanta, e me ibuat i bas Roma bindu 15 ayat 5 ras ayat 6, ogeken kami Kata Dibata si jadi palas PJJ-nta i bas wari Minggu tanggal 1 seh tanggal 7 Maret 2020 enda. Roma 15 ayat 5 ras ayat 6. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, erbahanca ersada ukurndu kerina, erkiteken Yesus Kristus jadi usihenndu. Gelah kerina kam ersada sora, alu ersada sora banci muji Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Seh i jenda palas bahan PJJ-nta. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta enda e me surat Paulus man perpulungen Roma, janah sieteh sendiri maka paksa si e situhuna Paulus lenga bo seh i kota Roma. Tapi begina i Roma enggo lit perpulungen kalak Kristen. Si i ja perpulungen paksa si e situhuna ia perpulungen e i bas sada rumah ku rumah si deban. Janah adi sioge kari i bas Roma bindu 16 enda, maka kesemalen paksa si e pulung e mekap i rumah Persila ras Akuila. Sope lenga ia pindah i Roma nari, sebab kedungenna kari siidah, maka dungna kari ia pindah i Roma nari ku Korinti. Kekelengen ni Tuhan, surat Roma enda pe ibaba sekalak diaken, ya, gelarna Febe. Enda banci sioge i bas Roma bindu 16 ayat 1 seh ayat 2. Maka i je kemungkinen pe jumpa Paulus ras diaken enda i Kenkrea, janah ia membaba surat Roma enda ku kota Roma guna kegeluhen perpulungen si jah, sebab ieteh Paulus paksa si e tentu lenga bo mbages kal pengajaren kekristenen si banci ialoken kalak Roma erkiteken terbatas denga kal si ngajarisa. Janah perpulungen enda pe nguda denga. E maka metedeh kal ate Paulus banci mereken suratna guna banci mereken pengajaren si mejile ras mbages man perpulungen enda. E maka i bas kerina surat Paulus, ya, lit 13 suratna, surat Roma enda me si banci sikataken pe si raturna. Runut ia, janah sistematis. Banci alu mesunah kita mbagisa emkap Roma 1 seh 11 enda i je mbue Paulus nuriken kerna pengajaren, ntah pe konsep teologi, rikutken pengangkan Paulus i bas kinitekenna man Kristus Tuhan. E maka bindu 12 seh 16 enda mbue Paulus i je ngerana soal orat nggeluh, ntah pe soal praktika, soal etika, uga kearusen nggeluh kalak si tek. Janah enda me sada bagin si jadi bahan PJJ-nta. I bas Roma 15 ayat 5 seh 6 enda situhuna enda bagin praktika. Orat nggeluh enggo kenca kita situhuna banci nandai Tuhan Yesus alu mbages, uga pengorbanen Tuhan Yesus si enggo nebusi kita, bagi katakenna i bas Roma bindu 5, tupung kita kote denga, Kristus enggo mate i bas paksa si payo man banta. I bas erti maka em keleng ate Dibata si labo timaina situhuna kita sikap maka Ia nggit erkorban, ngkorbanken diriNa man banta arah AnakNa Yesus Kristus. Tapi justru sanga kita kote denga. Erdandanken si e me maka i bas Roma bindu 12 ibenakenna, "Persembahkenlah, ya, ntah pe endeskenlah geluhndu jadi persembahan si nggeluh." Enda situhuna perban enggo leben kita ngaloken pengorbanen Kristus jadi Juru Selamatta, maka kita ngendesken dirinta jadi persembahan si nggeluh. Jadi nginget keleng ate Dibata si bage belinna nge, perkuah ate Dibata si bage belinna nge maka kita ngendesken persembahenta. E maka i bas kita ngendesken persembahenta e, sada bagin isingetken man banta i bas Roma bindu 15 ayat 5 seh 6 enda, e mekap i jenda uga kari kita banci ersada sora bagi isingetken tema man banta, ya. Tema PJJ-nta i bas minggu enda, uga kita banci ersada ukur, bage pe ersada sora muji Dibata. Kekelengen ni Tuhan, lit i jenda dua kata kunci si isingetken Paulus i bas Roma bindu 15. Adi lengkap sioge khususna perikop Roma 15 ayat 1 seh 6 enda, lit i je dua kata kunci. Gua kita banci ersada ukur, ersada sora, i bas muji Tuhan, bage pe i bas ndahiken kerina dahin-dahin Tuhan i bas tengah-tengah gereja. Si pemena si idah maka ikataken Paulus i jenda, maka i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah persadanta, nina, kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna guna mersan babanna. Kai ertina e? Kalak si megegeh rutang nandangi si kote, e prinsip gereja. Jadi prinsip gereja maka banci ersada, maka banci megegeh, maka banci seri kerinana radu ras muji Tuhan, rutang si megegeh man si la megegeh. Subuk bas kiniteken, bage pe bas baban kegeluhen enda. Si peduaken kunci si ikataken Paulus i jenda ntah pe resep si iberekenna guna kinisadan, emkap adi si perdateken ayat 2. Tapi sekalak-sekalak kita arus mperdateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana. Alu kata si deban, resep si peduaken si isingetken Paulus, e mekap, maka ola kita ngukurken dirinta saja. Jadi dua enda me si pemena, e mekap, maka kalak si megegeh rutang man si la megegeh, si peduaken maka kalak si tek e ntah pe gereja e ola ngukurken dirina saja, tapi arus ukurkenna kalak si deban. E maka si dua enda me si jadi resep ntah pe jadi kunci guna ngantusi ayat 5 ras ayat 6. Maka nina, "Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh." Ya, adi bas cakap Indonesia kata mbera-mbera semoga, ya. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate, enda kesabaren ate i je kinigenggengen, ketabahen. Jadi Dibata ulu si erbahanca kita megegeh, erbahanca kita sabar, erbahanca kita megenggeng. Jadi labo kepeken banci tergenggengi kita i bas kegeluhen gereja enda, adi la mejile persadan ras Tuhan. Persadan ras Tuhan e erbahanca maka kita lit biak, biak megenggeng, biak sabar nina i jenda. Sabar e hupomone, tahan iuji. Si peduaken maka nina, Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, ya. Jadi ulu sabar ate ras ulu pergegeh. Jadi Dibata e ulu erbahanca kita sabar, tahan uji, megenggeng, jenari Ia si erbahanca kita megegeh. Megegeh guna kai? Ya. Gelah ersada ukurndu kerina erkiteken Yesus Kristus jadi usihenndu. Jadi kepeken i bas kita mejile hubungan ras Tuhan, em si pengasup kita lit bas kita biak megenggeng, lit bas kita gegeh guna banci ersada ukur, janah enda kuncina emkap i ja Kristus jadi usihen. Jadi Yesus jadi usihen, Ia jadi teladan, janah i bas Ia la ngukurken diriNa, janah i bas Yesus enggo reh ku doni enda man kita kalak si kote, enda me si terangken ndai dua kata kunci si datas ndai. Adi mejile hubungenta ras Yesus, maka kita pe banci ngumban biakna si dua enda ndai. Alu bage adi lit bas kita kesabaren, lit bas kita gegeh, maka nina ayat 6, "Gelah kerina kam." Ya, gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Jadi kepeken arah biak Yesus Kristus si enggo nggeluh bas kita, e maka kita banci ersada ras temanta. Temanta sada perpulungen e, ersada sora kita guna muji Ia. Jadi lit je si perlu siperdateken. Bas gereja erbage-bage kita, erbage-bage curak, tempa kegeluhenta, erbage-bage pendidikenta, erbage-bage buatenta nggeluh, erbage-bage kecibalta sekalak-sekalak, erbage-bage caranta rukur, erbage-bage caranta ngerana, erbage-bage talenta si lit. Em curak gereja. Adi sinin gerejanta sekalak-sekalak pe, i bas persadanta i tengah-tengah gerejanta. I bas kerina kinierbagen e, ya, maka banci kita ersada. Kata kuncina em kap si dua ndai. Kalak si megegeh rutang man si la megegeh, janah si peduaken sekalak-sekalak i bas erbage-bage ndai, la sada pe ngukurken dirina. Berarti i bas persadanta ras Yesus situhuna kita enggo erkedungen ras dirinta. Lanai ego, keakun dirinta, ntah keganjangen ukurta si menonjol bas kegeluhen enda. Tapi justru biak Kristus si enggo siumban ndai me, si nggit ngkorbanken diri i bas Ia ngukurken kegeluhenta kalak si kote, kalak si lemah. I bas Ia la ngukurken, adi i bas bahasa Pilipi bindu 2 ayat 5 seh 11 katakenna, tadingkenna kedibatanna, nusur Ia ku doni enda seri ras kita manusia, e ngatakenca la ipertahankenna dirina, la ipertahankenna kedibatanna guna kiniulinta. Jadi kepeken biak si bage nge perlu siumban, maka banci kita ersada ukur, ya, ersada sora. Janah adi kita enggo ersada ukur, sada sora, janah sada nari nca tujunta. Ikatakenna i jenda, banci muji Dibata Bapanta Tuhan Yesus Kristus. Muji Dibata Bapanta. Situhuna alu e ngatakenca, banci kita memuliaken Tuhan. Adi kerina kalak si tek si erbage-bage ndai, sada nari nca tujunna, em kap muliaken Tuhan. Gloria Dei. Ya. Maka lanai lit dalanna perpulungen la ersada. Perpecahen bas gereja erkiteken keegoan. Perpecahen bas gereja erkiteken kesombongen. Perpecahen bas gereja erkiteken ngukurken diri sendiri. Perpecahen bas gereja perban kalak erbana-bana. E maka kunci i jenda, gelah si dua ndai enggo banci jadi sikerajangenta, seh maka tema ersada ukurndu, ya, si tentuna i jenda i bas tengah-tengah perpulungen, e me kap adi siumban biak Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. E maka lanai kita sekalak pe ngukurken dirinta saja, tapi kerinana kita tujunta em kap Gloria Dei, memuliaken Tuhan. Kai pe silakoken, subuk arah talentata, arah buatenta lit, arah kai pe silakoken bas gereja enda, ula min lit tujunta mpermuliaken dirinta, ula min lit tujunta memuliaken kelompokta, kepentingenta, tapi justru ermulia Tuhan tah lang. Adi la ermulia Tuhan, la perlu idalanken. Tapi adi guna kemulian Tuhan, kerina kita adi ku je perayakenta, la lit dalanna gereja enda la ersada. La lit dalanna GBKP la ersada. E maka adi lit gereja si la ersada, pasti lit je kepentingen. Adi lit gereja si la terpersada, adi lit sektor si la terpersada, adi lit runggun si la terpersada, maka pasti lit i je kepentingen si perlu iruntuhken. Lit i je kesombongen si perlu iruntuhken. E ia si idah kata kunci. E maka kekelengen ni Tuhan, arah enda me ibaba kita ku bas topikta i bas minggu enda pe kerna musyawarah warga sidi jemaat. Jadi, musyawarah warga sidi runggun ntah pe jemaat i jenda, em sada kesempaten man banta guna berpartisipasi i bas tengah-tengah perdalinen gerejanta. Enda sada ingan, sada wadah, sada ruang, maka kerina perpulungen banci muat bagin. Subuk arah mereken pikiren, arah mereken masuken-masuken, arah mereken kritiken si positif. Bage pe, perpulungen banci mereken usulen-usulen program si banci tuhu-tuhu erguna nandangi kerina ngawan ni perpulungen. Jadi musyawarah ngawan enda situhuna erbahanca maka la perlu perpulungen ngeranai kede kopi adi lit si la bagi ukurndu bas gereja. Musyawarah ngawan ngatakenca, la perlu kam bas Facebook nuri-nuri kerna kekurangen gerejandu, kekurangen gerejanta. Justru lit inganna. Inganna bas musyawarah warga sidi ntah pe warga jemaat i tengah-tengah gerejanta. E maka kekelengen ni Tuhan megati labo siakap mon-mon mehulisa, labo siakap tengtengsa, labo siakap payosa, adi lit denga perpulungen ndarat ia mbue ngerana, ntah pe bas Facebook ia nuri-nuri kekurangen gereja, kekurangen teman, kekurangen serayan. Labo lit gereja si sempurna, labo lit pendita si sempurna, labo lit pertua diaken si sempurna, labo lit moderamen si sempurna, la lit kelasi si sempurna, la lit BPMR si sempurna. Tapi kerina kita banci ras-ras nutupi, engkuhi kai si kurang. Sebab adi kita ersada, la pernah bangga kita nandangi kekurangen temanta. Tupung temanta kurang justru meriso siakap. Adi lit kekurangen BPMR, alu pusuh si dem, ate keleng, nggit kam pekenasa. E musyawarah. E musyawarah warga. Adi lit idahndu kekurangen, alu pusuh si dem keleng ate, nggit kam terjun guna ipake gereja pekena kai si kurang ndai. Em situhuna. Alu bage maka la situhuna pernah kita alu pengerananta, alu sikapta, si erbahanca peturah ukur kalak ceda, anem gia lit kekurangenna. Tapi justru ngasup kita muat bagin i bas mpekena kai si kurang i bas tengah-tengah gereja enda. Alu bage maka enda bentuk partisipasi jemaat si perlu kal sibuat ras-ras, sebab gereja si mehuli, gereja si ideal, i ja kerina perpulungenna emkap sebagai pelaku, bukan lagi penonton. Ia sebagai subjek. E maka i bas Maranatha kerna tulisen musyawarah warga sidi jemaat, maka i je itulisken kami judulna emkap, uga banci penonton jadi pemain. Jadi kam ras aku labo penonton bas gereja. E si perlu tekanken bas PJJ-nta kari. Kerina Mamre, Moria, ya, Permata, KKR, Saitun, malah Saitun si enggo lanjut umurna. Maka ikataken filosofi Saitun pe, dia bukan objek pelayanan, tapi Saitun justru jadi subjek pelayanan. Ertina ia jadi pelaku. Lanai bo perlu ia di bawah diakonia, bagi gelgel ia i teruh diakonia, tapi gundari ia enggo jadi persekutuan kategorial. Bagem tentu pe uga kita jadiken kari bas musyawarah warga sidi jemaatta, kerina anak mudanta, Permata KKR. Enda arus ula jadi penonton bas GBKP enda. Libatkenlah i bas program-programta gelah ia pe ikut berpartisipasi. Guna banci pehuli gereja enda, bas ia melala ide, bas ia melala tenaga, bas ia melala pikiren, seh maka KKR-ta ras Permatanta banci tuhu-tuhu merasa memiliki GBKP enda dan mencintai GBKP enda alu mehuli. Enda si tentu banci kari sicakapken bas PJJ-nta guna persikapenta ku musyawarah warga sidi jemaatta. Bagem kap kami kekelengen ni Tuhan si banci kari sikembangken i bas bahan PJJ-nta bas minggu tanggal 1 seh tanggal 7 Maret si reh enda. Janah i jenda lit dua penungkunenna i bas diskusi. Si pemena nina, "Turiken pengangkanndu kerna ogenta, ersada ukurndu kerina gelah alu ersada sora banci muji Tuhan." Jadi sidah ndai, maka ersada ukur e kuncina adi kita ngumban biak Kristus e. I ja Kristus, Ia rutang nandangi kalak kita manusia si kote, janah la Ia ngukurken diriNa. Enda ndai enggo kataken Paulus i bas ayat 1 seh ayat 2. E maka adi ateta ersada ukur, gua bas gereja enda kalak si megegeh rutang man si la megegeh. Janah ula sekalak pe ngukurken dirina sendiri jine. Uga ertina, tiap jelma lit kelebihenna, lit kekurangenna. E maka bas kelebihen kerina ngawanta, e jadi persembahenna man temanna si deban. Kekurangen tiap jelma i bas gerejanta, maka ia perlu temanna si deban ngkuhi kekurangenna. E maka lanai lit si kurang bas gereja enda. Sebab si megegeh man si kote, janah kerina ia lit gegehna, janah kerina ia lit ka kekotenna. E maka sisampat-sampaten i je sempurna gereja ndai i bas keleng ate Kristus. E maka adi enggo si dua ndai, sada nari ngenca tujun gereja. Emkap ersada sora muliaken Tuhan, muji Tuhan. E maka gereja si sehat, runggun si sehat, klasis si sehat, moderamen si sehat, e me adi tujunna mpermuliaken Tuhan. Ula sempat nilah tujun bas kegeluhenta selain Gloria Dei. E nomor sada enda. E maka si peduaken, evaluasi perdalanen musyawarah ngawan, tapi musyawarah warga sidi jemaat enda, arah kerina usul-usul perpulungen apai si perlu ipekena. Tentu kari enda banci silibatken perpulungenta. Uga kerna perdalanen gerejanta sada tahun si enggo sibentasi. Uga kerna evaluasi musyawarah warga sidi jemaat tahun si lewat. Ras uga runggun si mengadopsi kerina masuken-masuken, janah i bas paksana ituangkenna enda jadi sada program gereja guna menjawab kerina usulen-usulen perpulungen. Ntah la gia radu kerina banci tersehi, tapi lit tahap si ban majelis runggun, ya, BPMR ras kerina tentu pertua diaken, ia menampung aspirasi, janah i bas tahap demi tahap, secara proses enda isehkenna jadi program nandangi kerina ngawan ni perpulungen. E maka tentu iarapken i je BPMR ula sempat kari mekarus nikapken laporen warga, musyawarah warga sidi jemaat enda. Ula copy paste tahun si lewat, program-program pe ula sempat hanya pengulangen tahun si lewat. Tapi kerina min lit pergumulen, raduken perpulungenta si mereken masuken, enda me kari jadi siputusken i bas musyawarah, ntah pe i bas persidangan gerejanta, ya, sidang majelis runggun, tentu je kari keputusenna, alu enggo ipetasaki kerina masuken-masuken enda, gelah banci ia i bas paksana jadi program. Janah i bas musyawarah warga sidi jemaat enda pe, si mejilena kari, berekenlah masuken-masuken kerna database i tengah-tengah runggunta sekalak-sekalak. Gelah lengkap kerina database runggun, alu bage sieteh kerina, piga Mamre, piga Moria, piga Permata, piga KKR, piga Saitun. Kai talentana, kai potensina, uga sekolahna, uga kerna keahlian dan seterusna. Enda kerina bas database runggun si mejilena banci silengkapi, alu bage maka runggun tuhu-tuhu banci erbahan program si tepat sasaran, alu sumber gegeh, sumber daya si imanfaatken ka pe arah kerina potensi runggun si lit. Alu bage kap kami maka arah musyawarah warga sidi jemaat tahun enda, gerejanta terus banci reh majuna arah masuken-masuken kerina warga jemaat, janah warga jemaat la jadi penonton, ia mereken masuken secara aktif, janah ia pe jadi pelaku-pelaku firman Tuhan, janah labo ia jadi objek, ia jadi subjek i tengah-tengah gerejanta. Mari dage, bapa nande turang teman senina, sibereken masuken-masuken si mehuli, si positif, i bas tengah-tengah gerejanta, arah bahan PJJ-nta enda, arah musyawarah warga sidi jemaat kari, gelah alu bage reh majuna tetap gerejanta. Bage kap kami, selamat kita mempersiapkan PJJ-nta minggu si reh enda. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina, ras Ia mereken gegeh. Seh jumpa ka kita mulih. Shalom, mejuah-juah kita kerina.